Alanang burun nami mana cucu nami on maralaman asamai kamu jo godang naho bartusi asilit to kami jo na cucu nami. Ya tutur hon. Pana dulu. Halo ula. Keluarte. Jadi ido tutu dihamu hula-hula nami song-song yak kerajaan dapot alanong martongan alamat do na tuan ani hakolongin nami.
Isyalani diamu pergor cinami. Nampukon nami ma ulaon di parsarmatuan ni dainangon. Isyalani amang bam maju amang godang alu-aluma tomata perdikan di bata. Gabe cal horas dia mamang pergol cinami ngairu kobetu tua mata di bata. Jala adu-alu mamuse tua mata sorry pada raja nadia nalalu terlumobi akar raja dapat tok kami na iton song-song ni akan na tua di hutan. Gabe jala horas ngelok kau tutu tua kata raja nang dia nalulu isyalani amang asa margodang mula-mula hami asa marmula panggawian marmula perhor saat di hami pinok parni dan nangon bam maju amang godang mula-mula. Gabe jala horas dia mamang pergol cenami hebek ko tutu godang mulai siang gak matutu marbula panggabia perhorasat kami akan pinopar ni dan ngon bam maju amang asalia panggabia perhorasat kami godang sobe asal soba hami jo aka galiat narolo ta soba. Mamang pergocinami godang sobe-sobe ngai sobami akan lihat nalulu isyalani dia mamang pergocinami dugi sobahami akan raja naro raja nai dapat nami son bam maju amang godang lihat-lihati biar lihat perwarasat diami pinopar ni denengon baju amang godang lihat-lihati sama ngaliat kami bain maju ya kau betul. Thank you.
ngabe jala horas dia mau pergut cinami alang nga dia dihami akka pinopar ni dengon nga dia panggawian matutu parhoras dihami akka pinopar na isyalani dia mau pergut cinami asa tanda hami sisada orjok sisada ulau dihami pinopar ni dengon asa badau sudah kami akka perbedaan perselisihan baju amang soba totor godang siu kia sa bersisiu kan johami namraha marangi. bijala horas ngatak kasamang dibek kamu godang siu-siu ki dia orang-oranggi siang dia metutu marnangi amat tadi bata lam tu sadana hami akka pinopar ni denangon ibadah siak kami akka perselisian asa totong sada tu dulu sada tuturu kami asa boy daputan akka pasariat di hami akka pinopar non jadi istilah nih dihita orang-oranggi ngabe hita marsisiu-siukan ngabe hita marsimak maapan sudene tabadau ma akka nasudenggan siap bagas rohatta asa totok kita mersada nalaho paborhaton dainang nataho kolongyon unang be adong be perselisian dihita poparan ni dainang
Ima paginoon nami. Isalani, binene bro nami. Ala kami kula-kula nene ngo marsisuyukan. Ngo marsimak-maapan. Karena kupasak kami mo acarain binene bro nami. Inang nami on. Ima tuan nami on. Jadi di sohon nung nga di jalo hamu tor muna. Ima nama siyukan hamu na. Hula-hula nami. Jadi di sope namu hula-hula nami. Narodo hami boru muna nalau mana benabe hamu hula-hula nami. Butim. Manop ba hula-hula. Jadi di sope pargol-pargoci bamba jokot dang sobay asa angkiat isop hami hula-hula nami.
Magabe majalah horas, mulai ate madi Tuhan, mulai ate nang nitong atong atta. Dihamu saluna akarajane mong boru nami. Las rohanami, las rohanito dinami, di baik kamu. Dinang rohamu marsoba maradupun hami akarajane hula-hula muna. Opi akarajane mong boru takasdo huida hami akapabena muna. Songon hatani nama dua nama dokon diutur dinara kadaka ada bau kepekem. Las rohana ibadan doktor dinami akka hula-hula muna. Rohamu marsoba la suhu mardongan hepeng. Ope karajane mang boru salu narang tarha balasok kami. Ola tangyang do na boy tarpasatami tu amata na wartua debe bata. Ang giat magabe na niulwa muna sinur na pinahamuna. Asa sauna hatani na matua na mandokon. Tu sanggar main napori tu lubang ma satua. Horas bahmu akka perdaladalan mangomong nang akka pertiga-tiga. Jadi molo tungadong debe di hita neng manabay hatamolate tu akarajane mong buruta ada orang so tasabi-sabi upasapa kepertikian tu hita akan warang-warangi talot kita akabang nami talot dokunan mo bang mendaikan kene karina anak beru nami kecil nami ket beberapa nami pada saat itu. Jadi acara yang dake acara anta bagi senai mendahin kene silih nami sinenggulan turang nami engket silih nami kalak si mahanik engket turang nami asa isen ku mereka kami waktu mendahin kene silih engket turang karena serkanen kengo mengerawat nengapunen jadi bengke acara nene pesak palum kentro nene palum kemo tero nene mendaikan nengapunen karena nan silaksanakan nama pelaksanaan sesuai kategoria jadi bagi senai kami mendokon mendaikan kesiling keturang bengke mo palum tero nene mendaikan nengapunen ibu sirokan nami mendaikan kene pidoke gendang nene lihat ya karena sekejap naik martaluk mau acara akka kula-kula anta baik kemo Bagian kurasa beringining go iban kalakin acara bang sampai jam saya ada kalakin go acara go iban be kata-kata perpisahan mi orang tuan teh ini kurasa asantor kita langgo jam 11 hen langsung mau sisa-sisa pemerintah asa sakat karina kapas-pasun tami akka urut dikot dah minalau manil dus rohamuna hah Itu tuh rajani bulan-bulan nami todo dipasang pamuhami bakka burumuna na dison jadi disoppe molo tung narope hamu manabi nong sahab may ulah mamerek tutikki mahita ala nang sipul ulon nami dihasugutan godang nami bamma godang hah oh jabar habe bagi percabar turbuk kamu jo jabar sud toboru hasuguton tong do tu hasuguton nang malang spitudai jalo hamon hutiok kamu haliak kok kamu hutiamu jo buat kamu tu jauh sipak kamu ise komo ise menatahan mima homa nama tiok maju baju tel limi ya oke lah horo pau pupangwari dua jamu bantu bang menanatong idian no gabe tarngean no gabe tong gabe biar dicadukan no di mana subut dua subuton non jalo homa majalo tu ama Oma tu borunya judul tanggal rukung sada Oma diam jadi tu boru bere ondo naik boru bere sutu nang tanggal beda potan kalau si wong menalu jadi ke hasil lihat kami jo percabaran nama oke mainkan
Gabe jala horas. Jalani ngasih puluhan nami asutan namang pergol nami. Songkatan ni nama tua mana donon nami ni ditawai tio ni batu panuatan. Baik ma amang si tio las padomu ma tu hasahatan. Bro, temu-temu kena nak kula-kula nenek dengan sebelah kakak anggi nami. Jadi upasatai mo pertikeno tuamu Indonesia marga bako kan panjinai. Bagas partikianot itu rodo hami dongat sabutua manang sukut peduakan ima di partuon ni opungon ima inang ta nataholong yon tuhamuna cu nami molo petuk songonod diberi kamu dia ka haroro nami torsobiga marbohabenon las marohamuna sidohon nami sautik tutu ima di partuani inang nataholong yon molosong kami ya kadong atuna nama dok bersadani rohamamu asanggi tutu taruli hamu dia kapasu-pasu nala sifat satu tuat hamuna nian bagas tikion molo sian umur niopungon tak pola be nian bagasan ka arsa ni rohabe kita alana nunga dihilala hamuna salu na pinopar tabo ni na marinangi sampai marumur opungon 25 tahun 55 tahun alai ido haroa di perdagingonon alamar sirang ma hita siap perdagingon tuna tuwa tahun tongdo mahiu jala gali pamikiriota dang ikhlas sita sa utula alai ima molo dia jol maonon nian pasungon hodokon nakaning ba dianggo di umur pungot tutununga masai tabo di lelah munamarin jadi molo tuk songonipe bagas tikion dia karoro nami kadongat tubuna ba marbohabe nomamu namalo nami ada nang sah do hami son ka hami namar dongat tubuh asa bedamang majo godang mula-mulai asang gia tutu di pinopari opung nami inang nami namation
asa marmula ma akan uli marmula akan ada ketujuan dorto paudota badamang ma Maule ate mamang nung adewek ko Gabi abang, gabi. asa mga liat tami hamyak kandungan ng mardong at tubo asang giat tutu tujulan niya riyon liat ak kapanggabian liat ng parahubarasan di hami salu na tarlumumi ma di asuton badamang ma godang liati siuka kami hamik kena marhammarangi asal ngia tutu molotung ngadok pe akan orang lowi asang ngia tutu malum calu na tupahun it amat ter badamang magodang siu
tukan hita namarahamaranggi siang gia matu dapat sada ni rohasiano satu janano kita di parlaoni na tuon siang gia ma sada rohatta siano satu jalon di keluarga besar Margabako terlumo di popar na puta upung pabungki alana on nama sejarah di poparan ni Margabako umur yang paling tertinggi siang gia ma marhite-hite satu petunjuk di umur niya tuon siyang gak may tatak dapo pasu-pasu akka pinopar niya tuon. Songoni majolo hata siya kami siya po na hasuton romahami manabinabay las pasahat to jabar ni hamuna dongat tubo nami siya pajibako. Siya lani manabinabay holosupe asa simpel sambil berdalan jabar dohot ay si tio-tio idia isa do Mami mana menebei dongat tubuh namin las sekalian pasahat to jabar ni dongat tubuh namin bajo manggodang marhob na obar tuji hamu masutum ma langsung berdalak kamu bagi kamu makatai jabar ya oke. Itu nih pertama tua sahatan. Malebe. Jadi kami sen berundene bere dekat ibe bere roh ngo kami ala kubutoh kami merujung geluh imo parto anta sina kata kekelengi. Jadi puji syukur silakan mendekan Tuhan karena berikan ngawa anta sadani ukur dekat waktu nalako berkatkan orang Tuhan ten. Sialane tungpai tengen ke kami akka berubere naroh ipanjinai mungkin seperempat peoda deng sakasien. Tapi pos setongon dene karena berketepatan hari Sabtu ma bagendari mungkin lo deng meronan nahan roh ngokarine asal si mamutoh. Jadi sialane bagendari pe kesampangkan kemo iba kesun pekeroh nami berubere. Jadi NP dos arita isi mendorana dokon kakak. Alias ate pulungan bonok ni ate. Sen cenderung kami imo berundene berubako bebere deket ibeberena imo karena sedaren mo tuhu ay paujung permolih ni Eden mendahikin kene keluarga pinempar ni Eden hukum Eden sibah 25 tahun engkau mau bonus di Eden 25 tahun janamlah ni pekut-ekut tiking geluh ni Eden sada si perjami tangen karena perari selasa ngen si pertuhan ngen jadi kami mengharap mendahikin kene penempar nakarina ikutkin kemo jejak-jejak ni den janah pendah natiki selamang geluhna mangaliat mahami dor manoba akka hula-hula nami bain ma godana alang-alang dairi
marane memburu nami. Dewe buru nami mahami. Baik kamu jamang go. Godang khobar tusi. Tulu halak penggo. Asal masalah. Masuk. Salah. Kalian tidak. Jadi permusik nami di tahu mual tio di bain panuhatan. Bain masih tio nai las padomo hasahatan. Tujuh kaima dongat tubuh nami si pitu marga. Si Raja Loa boru bere ibe bere. Kami roh imo berundene marga mane ipak pak barat nai. Nalako pecidahkan abe nami. Mendahi kene imo na perkilaus ni nampuhun namian. Roh pe kami isen berundene marga mane. Odang okade terpetupa kami. Tapi hanya sekedar pecidahkan abe nami ngo kami misen. Imo na mendok kontur berduka cita. Iperlaus ni orang tuan tak enda. Terlebih secara khusus mendahi dedahan nami pasampit deket kala age mak sampit. Ulang ke terlalap isin tanggal iperlaus ni orang tuan tak enda. Katengku ngongo umur ni si matuan ten katengku ngomo odane poi pelasi tangisan kesebenarna ngongo si kelolonken. Tapi sebagai jelma biasa kita mersirang ipergedagikan biasa ngoy. Mertangyang kita mula anggel hunadeng si matuan ten nakan merasa mau berendene bana. Tapi mula anggo ialah sebagian migembar Tuhan ni tangiang mau pesakatan dene bana, tangiang mau panganan singgo laus itunggo Tuhan ni. Jadi tung bagi penan tung bakune pe perempah name mendahi kene pengurupi name. Mulai dokon kami ganti beras pihir order terberi kami kerajaan nami beras pihir. Kene ngo kula-kula name mereka beras pihir mendahi kami. Kum kami anak berundene pengurupi ngo kami. Jadi tung bakune penan pengurupi name mendahi kene. Ulang mau itengan kene begah ni kedena. Tapi idah kene mau pikiroh nami isen imo kesatraben kami ibagas ikhlas nyukur nami nai mertangiang kene kula-kula nami marga bako pasu-pasu kene kami berudene marga mane anggiat murah pencarin nami asa boy mi podinari makin merantal nake pesakap kami kula-kula nami imorana nami i marga mane nai asa rana nami rana tambahan mi aka abang nami Sarmatua Raja ni hula-hula disorro dohami Sesimatua di boru marga nenggolan Siregar boru babere narong sen akaluat perserakat do na seluaton namahami pertontong nami na marsyalahon nong jumolo di alap tuhata na tuatuata na tahawalong yot sa tunga-tungata di hatong-tungan nami na dohami Raja ni ula-ula mardok ni roha nakpenok songoni umur ni na 2 tahun nung aboy rohorot sa petu na maulibulungon ala-ala ni perdaging ni tong rekon adong do ni roha hami Raja ni hula-hula naksoni petu ang gini beson pak menti do ala inang naksidok poda hami ditabani tangyang nami do sehingga mak Tumbuh 20 hata rohamuna
Tiapo si liwilu siya si malalong muna. Ihosik tuwata masaluh na karsa gabi kalas ni roha. Imasi yung tabani hata ni tayang nami. Jala di baga sa tikyope. Raja ni hula-hula nami. Songon gati ni ilumanetik. Naboy tarpatu pahami. Tung songon ipe. Otik sa dia. Lasuramu raja ni hula-hula lamajalo. Asa dohonon nami son ni hatan na matua. Asa si titik masih kopa. Gulang-gulang pangarau na. Tung otik sa dia pe. Naboy tarpatu pahami son gati ni ilumanetik nami. Sa tuhat tama namanggo kipasu-pasuna. Taris na malo peridahan na susuk perlepan databo. Asa sinitakin na hotor-hotor berhabangan lapu-lapu. Nungari dik kami di son. Namar hula-hula marboro. Bada mangamang kodang si buka jabu. Asa upasa tami jolo. Songo sati nami. Manang songo tupak nami. Udah kami jo jabar ni Raja Bamorun nami. Cepat. Langsung. Bola dia dia. Nami asa mardalanin na marga sitiyo dinongani marga siyahan lau marada tu 300 beda mga mang sitiyo tiyo pada mura mang tuha sahatan asa hudok kami tolu hali horas. Oke, melatih. Upasat kami ma tuamu raja ula-ula nami marga sitanggang asaromamu raja ni ula-ula. Kami mengucapkan turut berduka cita Pak. Inilah
MKKS Papua Barat, walaupun hanya beberapa orang dengan karena alasan yang baik, kiranya orang tua kita ini Pak diterima di sisi Tuhan yang Maha Kuasa. Begitu juga keluarga yang ditinggalkan, kiranya diberikan kekuatan dan penghiburan. Dan sepeninggal nanti, sepeninggal orang tua kita ini, kiranya semua keluarga diberikan kebersamaan satu hati di sepeninggalan orang tua kita. Sehingga di masa-masa yang akan datang, Tuhan memberikan berkat yang melimpah kepada keluarga ini. Demikian yang bisa kami sampaikan mewakili MKKS Kabupaten Papua Barat. Sekian jua-jua Banta Karina. Sialani. Jamu baru, tomu-tomu, wamu ula-ulata. Markas tangga. Jabar lihat kamu tuh kepala sekolah dia. Dia. Tuamu tulang namis tangga. As tulang. Iso namang boru nung asahat tami hula-hula margasi tangkang ipukunya lamamu basani Tuhan ibagasan hasihatok kami saat. Alani amang boru ison hubuak kami perhitian di paso-paso. Molo petong songonari huwa tau kami hatana daga sopa sahat tami las marohani amang boru nami. Gabi tulang, gabi. Amang boru iso kubuak kami huti-huti ni na tulangmu dalam nami martangi ang huamat tadi bata irudang najagar eme namar luddu. Tangyang nami hutuhan asa jagar sudi sa luhut na pinopar ni boto nami na boru nami on hubudian nyari. Siat matang nami huamat tadi bata ipopo kun na pinupus nito dinami. Saya marludu ma panggabian parhorasan ni hamur razani pamoron nami hanok kujuluan ni Arion. Tutu. Molo pitong songonon noeng haroron ni hami akatulang mo margasi tanggang naman ang yakok kamu razani pamoron nami na pinupos nito dinami. Dohot iboraspir. Tangyang nami do yamang boruhutuhan asapir manin na poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to dimuhan o kujuluan ni Aryo tupakon niya mata debata luju-luju maka dalan ni pasamotan. Tutu. Alani amang boru asa huliat to kami perhitian ni paso-paso na nang isipaw pohon mo hutungan di bayagasan non. Baik jo partikiano ni hami amang boru. Gabi tulang, gabi. Alani amang pada nami parmusin namalo. Asa toho dalan nami mga luha-luha mata na martua debata. Ison rohami no aing pamupus tulang niya kana berenamion pasahatun rudang najagar emena marludo asa huliat to kami oni buguni alaman sa taga susang hadape hutungan ibagas bain godang nauli na dinggan si tortoran nami.
Amang baru ibagasan partikiano tung masailah situ tudorohan ami hula-hula mu bolahan ama si tanggang mergana. Boru bere bebere na doho robongan. Amang baru huwa kami son partikianon siluan nami mamasu-masu amu razani paboruan nami. Irudang na jagar dohot eme na marludo akut ni parbuebir. Dalam nami martangi yang doon sian hami bolahan amak. Inasahat sederion borhat iboton namion lau manopot Tuhanna. Amang boru asi marohani Tuhan itinarikon ni na boru namion nung hupasahat tami perhitian di pasu-pasu rudang na jagaron. Siat matang yang nami hutuan. Saya hujagar na masa luhut na pinoperni boton namion na doho boru rodi pinoperni pinoperna. Matutu. Amang baru nung atung songoni pehupa saat tami rudang na jagaron dohot na marakut bane-bane asang kia tanok kujuluan ni arion mar bane-bane martada idolok marapuna itaruan na pinupus nito dinamion. Songon hata ni na tua-tua dohonoku amang baru panipulin ni rudang na jagar siya kami hula-hula mu bulana masih tanggang margana asa sahala tua matong hatapean ni pingkap paswin na tua-tua. Ipudian ni botokon ma pinopar ni botokon bereko sa luhut na dapotat tua tupakonnya mata de bata marite paso-paso. Matutu. Nung ahupa sangat tami bagasan partikiar no rudang na jagaron huamu akai bebere kuburu bebere sudi. Las marohani hamu akai bebere nami sa luhut na majalo rudang na jagar na hupa sangat tami. Asa songon idon ni na tua-tua madohonok kumarbunga matong inggir-inggir tiko mayatong rata-rata. Ya kahata tang yang nahupasahan niya mataraja doh tami hula-hula muna sa darion say manupa matong mata debata. Molo petong songoni bagasan partikianon perhitian di pasu-pasu na buhay terpasat tami amang berulas marohani badamu. Las torahani akatodimu. Molo petong manarita badamu saya unang manarita pertodiomu. Badamu mamanarita adong do katulangmu pangalu-aluamu. Songon hatan itu langmu nasugutan huhamu bere. Adong hatan itulang mi terbigi au solot ibaga sa tetek kuhusipan ni memoriku sotong lupa hamu na martulangi ala ng ngalaw ibotokon.
Ido sito na honokku bere husipan hata nida mangi imemoriku na sugutan ingot tulang mimar sugut haduan tahun depan. Songopan puli ni hata ni na tua-tua do honokku pinita pinasu ni ulaw na pinatupamu sadari oni parborat ni ibotokon. Itu pa amata debata amahamu atong martiti si poruson marbonang si ros-roson. Paso-paso ni ulaw non sa itiur madala bolusun yang pinopar ni botokon tiwai dapoton. Alani amang baru na busu. Songoni mahata panipuli ni rudang na jagar na buhay hupasat tami sidok boti mahami amang baru. Itian ni paso-paso nami huamat tadi bata tangyang nami hubere nami paso-paso nami iulos na gajang si toro rabui husang aja kami doi mabuat ulos na mura-mura dalan nami martangyang doi amang baru hutuhan ang giyak mura-mura rezeki ya kapino parnibotokok kano kujuluan ni ari jala itu pa amata debata na pinupus nito dikon si gajang umur songong gajang ni ulosi songo toro ni rabu ni ulosi toro ni pinopar ni akan na pinupus nito dikok kujuluan ni ari mau lebih songo ni ano namang baru na buhay tarpatu pahami perhitian ni paso-paso nami so tong ibere kamu nilai ni ulosi tabo todo asam ni hepeng ni sedia pigar lebar alai paso-paso nami hula muna huhama kabere nami si tapuamu hupudian ni hari songon nidok nina tua-tua si marohani Tuhan paso-paso nami tua may husima jujungmu ape may huawaramu apu iya bungan ni hamu kabere nami sidok boti ami memang baru jadi songon namang baru asa hupasahat kami tapake partikian masuk majo tubuh anak ni ibu tokon telusa ibu deket turang deket empalmu imona lot luah nami cituk ibaratna bagai ganti kerangan bunga cituk PN bang sembel kamu pinasuna imo tuh jadi en mi parkibot nami asal aku pasakat kami mau siluah nami ben kayak mau lebih ngetang sat misi setelah bisa mampurudah alana sahaan non ulos masuk hasun urang tora dong merabur alana huwereng mesti masuk organisasi razan ya betul doh rasa tubuh ni botokon itu le rohami sian atas nama punguan Persita Bonasi di Kalang bereng ma itu di haroro namion retani rohanamion tungsono pe itu torso biga hami itu nyan ala di hari Sabtu sederion kita na berkecimpung di pajak do rata-rata alai umma itu le retanami diotangamuna na tuari tuhami termakuling do yang undar nami hami seluhut si tanggang do akka burbere nang ibere di son jadi itu tungsono pe di aroro nami adong do di pasat punguatai songon anggarat dasar napi natupani punguatta kita ro patupahoni itu le jitung otik sosadia pian noni itu song nedok nina dua bamolo tusiratam lem tuacim naman noni molo tung petugula benom muna lem tumanis nama jadi asa upasat kami perhitian di paso-paso nami huhu na pinupus nito dinami maju-maju hamu anak ni botokku na tulu asa tabi tulang bohanyo naka si pasah do roy pariban yang nami perjolo ulos tong perjolo mai olo tong pasama amang pada nami asa sahaja sa luhut na pangiduan niya kaburukok kupariban na nuayang pinopar ni naborukon Bajo godang si tortoran nami godang si Raja Doli na Rosia Samosir. Gabi amang gabi.
majo hamu aka anak ni ibu tokon natolu. Tubuh ni day nangon natulu. Tapos nito dikito lusa. Ipanading ni boto nami ondang madituk kamu boy do ulah hono muna do sipul. Isuro do hami tulang mo pasahaton perhitan ni paso-paso mamohol bada do to demo. Pasahaton ulo si nagajang si toro rabuan dalam nami martangyang do kutuhan. Bere. Sa tungi rekon nila ni ulo soda. Ang giya masih rohani Tuhan nung ipudian ni naboro nami on. Martubur matong na matutong tubos sa pilpil na matulbak. Ihamu kabere kuna tolu. Jupa mana ni luluan dabo na jinalahan. Alam niya mang pada nami iba musik na uli na din kanis tortoranan nami. Mai Tuhan mau lihat manangi perjumpang atta tikioni hamu aka ibebere nami buru ni ibo toko saluhutna. Oh, lo tuh lah. Isun hubuk kami bere dalam nami martang yang hutuan perhitian di paso-paso nami ku kamu. Molo pitung songon di perhitian di paso-pasoon. Ipolan idu tiup pemuna ganu marsada-sada bereda. Asanggia mahano kujuluan nyarion. Ihamu aka buru ni ibo toko saluhutna itu pa amat tadi bata hamu hudolo daputan apa bagana lomak. Hutoro mahamu dapota mual na tiyo. Asasi rohani Tuhan songon ilo nupute si jolo-jolo tubu. Ya kahata paso-pasuan nami ape me husima jujung mutu aku baramu apo hamu may martongan ni jabu. Asa pasata me namang pade nami. Bain godang siribur-riburi. Langsung bagi hamula sita pakai tiki. Arana pedita jam 5 rodo. Langsung marah tulang iba sa ato kang nami ate. Jadi songonon halako mamabuan ang ginom mamabuan huyu inong na alay na inong na di. Oh. Jadi songon songoni mada ito da ang giya mahano kujuluan ni Arion jupan na niluluan ni pahupun nami dabo na jinalahan na dana ito da. Las marohan ito ko. Pasangat. Baru masuk mamuse pahupun nami siya anak nasya kangan. Anak doh boru. Sudema. Abot tumibo dapat rokap na iparsikolan. Saya tumibo dapat perkerejuan. Lumubi mapahupun nami na kanang marumah tangga si marohani Tuhan. Ipasupaso mata debata amahamu hujuluan non. Torok maribur pinopar musangon nilo ni na dua-dua asabitang na rumiriswabun na sumorop. Ang giya ta si rohani Tuhan anak pe hamu dirisboru petung torop. Alani amang pada nami baing godang siriburi-buri.
bagasan anak si nomor 2. Pita-pita nami huwa ka bahu punami dalam nami martang yang mata debata anggia itu debata amu parsikolada bota kapar binoto na ulina dingkan sa hupistar na mo pasu-pasun nito diniya ka ibotokon songon nilo nina tua-tua madohonokku asa anggia atasi rohani Tuhan asa mesita batua perlingkuman si borot amat tadi bata ado nomor tua sudi mahamu ka bahu punami paroro main kodang si ribu-ribu yang pada nami. Bebere nami na dapotan uli ipertua persaur maduan ni boto nami hon. Da bereda do tiaka amang baru nami. Amang baru hubok kami son perhitian ni paso-paso nami. Inaung mangujungi hari-hari ni ngolu ni boto nami hon, hari ni ngolu nami iboto nami sadari hon. Huida hami tung masalah situ tu doro hamuna akahang gini na boroko saluhut na. Asi marohani Tuhan ni hamu akamang baru nami maragabako. Songon nidok nina dua-dua madok konokku asa balitang mapagabi tumudal hosita doan arimu masa luhut na amang baru nami namar hula-hula namar baru boy gabian takas do huida hami hamu marsipaw lolowan alania sa saat ni solo saat tubortian hupa saat tami ulos parhitian ni paso-pason saat mahamu bere nami sa luhut na hupang gabian jalaw parhorasa pain godang na amang pada nami. Iparsikola pehon non paupuhasian saya dapotan persiajaran natikos mohon nama lo paupuhasiada. Agiat masih ruannya mata debata ya kamu paupuku. Asa sangon nino nina tua-tua madohonoku ay ni diang laka uli tonggi binain peridian. Tuku dia pe hamu salu tak paupuku marsogok mangalaka saya usi madapo persaulian. Matutu. Bain godang ni amang musik. Sian boru si nomor 2. Pahopo bor. Kamu ka pahopo nami bagasan partikian oro hami pasangaton ulos pita-pita huwamu. Dalam nami martang yang doko mata debata ang iya tanok kujulon ni Arion. Ihamu ka pahopo nami nakana somar soho tadope.
Anggia ti pasu-pasu tua kamu hudolo daputan apa bagan alomak kutoro daputan bola tio. Songon idok ni situ itu amado kono kupita-pita nami hu kamu. Asima rohani Tuhan. Saya martiti si baru mamu marbonang si roson. Pinita pinasu ni ulau no tiur madala bulu somutio ay dapoton. Bain kodang na yamang pada nami. Ada sahana. Pahopo si Majokot. Pasu-pasu hu kamu akai bebere nami. Dele nami martangi yang don hutuhan. Hubereng hami akamu akai bebere nami saluhut na tumuli dengan padimu-dimu nulaunon. Boy itu pa pestata sadarion iparboran ni naboro namion. Alani pasangaton nami maparitan ni pasu-pasu hu kamu na. Songon ni don ni situ itu amado honon nami hu kamu aka pahopo nami sadarion. Asa ador hati ti matong tugu-tugu ni lobu, ador haduka matong tugu-tugu ni horbo. Hupasangat tami ulos perhatian ni pasu-pasuan huhamu aka iboto nami nang isodo paupo nami. Ipasu-pasu mata debat ama hamu satu namar nini satu namar nono. Main kodang nariburi-buri. Oke. Neng Roma hamui madapat ton akamu saluk narajani hula-hula nami. Upakilalo kami dodo gudang akan ahumurang sian hami akka perkeleng ngomuna. Ale keraja bolon dibaga seperti kanon molotung song dia pe haroro nami. Nalau madapat tok kamu akka rajani hula-hula nami. Molo petung tangan mersoba 10 jari uduk sepasapul sada si majujung. Sotung madihai rohamuna katulang nabasa. Tidok na tua-tua dan sudah pudung susako jadi balia. Dan sudah sobani nami mana kamu kerja di hula-hula nami molotung pe papainan nami na susah dia. Soalnya mah atas yak kami. Jadi kita sultan sama ngarade kita. Atong ala na engro boruta manopa-nopa hita hula-hula na bentuk mabarisan. Atur jarak. Atur barisan kasih jarak asaboy rajani boruta lewat. Songon inang dihita suut bolon. Napatu mi marsob mana kotor rajani hula-hula nami. Beda mang manjau godang na hobartu si.
adorang ang giat mo memasu-masu tedine binami ka pinubus nenen imo mengelek mo kami pun mo kesapun buhay tapos kami sa ang giat mo serenay juan kita karina pun Madu. Jalama. Wala ti ma. Sa tabi ma. Ni puan awar kabut ni roha di gagasan perpungat tadi bahasa Tokyo. Ni mga marsiyala nung marunong iba namin. Siya tong-tongan di keluarga ta. Terluwi ba siya tong-tongan di keluarga mo. Terluwi besar marga bako. Di hamuna bibira namin sa luuk na. Sa luuk na mahang pinopar ni boto namin. Yan, akabire. Budo kami itong magiduyan. Alay, sukuni maharu atik kina. Molo pitong holanon na buitar pasahat tamo na pinukkan ni iboto nami. Las marahan di badan nami, las marahan ito di nami, nagjalo. Ipabay na muna tuhami at tulang muna. Malati ma diha muna sa nakabiri nami. Dua siya termatio matong pangadaran ni hubang ASEAN. Bain godang si tio-tio lau sa peo kuasa atas. Jadi cuma ni makan tulang nawasa. Totong nu hami Kan sila ni, binene kula-kula nami kalimbubu nami marga trigan margana. Engket kabe akan asa romo kepun, asa itu matumu kami. berui senke. gokod dojojo muna ngarari hami ison raja di ulah muna ima marga tarigan nang song-songoni apara nami marga habiakan di haroro nami on takas do songon nabi noto nami hipas do hamu idabot tami nang song-songoni pe hami tulang muna hipas do jala mardong alas ni roha do tutu madabot tok kamu di selani amang buru dohonon nai matutu nak kaningan di si buah di tulang muna iwak kami do songon emer na marludu asa marludu matutu tujuluan narion marludu panggabian marludu parhorasan marludu ma nang akka persurian di pinopar ni naburu namion matutu nang song itu tu boras pir na iwan ni natulang muna nak kaneng pirma tok poki bahul-bahul ma pasalongan pirma to di muna salu na pinopar ni naburu nami jobu ma dihamu akka pasolongan matutu atas songoni majo amang buru hata di parro nami tulang muna marga tarigan nang sosoni habiakan ipe pasata mejo
to para sidul nami habiahan. Waina dohono musotik manang nasadahat ado hita dokem abeh taroham. Jadi lihat sate mau mendahikan kene karina keluarga besar marga bako. Kami roh isen kan marga kabiakan naik. Mula pe oda piga kami roh kula marga kabiakan naung isen mo karine. Jadi kami roh isen oda piga kami. Tapi mula pe oda piga kami roh isen menaruhkan beras pihir mendahikan kene ba naung isen mo karinane. Jadi lihat sate mo dokonan nami mendahikan kene permerun nami marga bako. Lihat sate. So kami so sesuai pakadot tali tong rajat na udari. So kami dang na telu mangaliak kami. Alamartono dok kana tulang mon nai. Nanaing si basaton nami boben na tulang mon. Ima urus torok rabu urus nagajang asa gajang matutu umur diak kabino pernabur namion asa lasma daging na tur nang di pacariat tujulan nyari. Sonari molo so kay madok kono raja nemang buru perjulu majo nyan apala pinoper ni na buru nami na parto berjulu tapawar katon alay molo mangido hami unang pala bergajang-gajang pinoper nai piga anak piga bori tersali jongjong ma Ito samay ta pinoper ni Denamon anak asa MSC tabatua main na perlingguman ni si borok debatado nomor 2 luhut nama hamu puparan itu tuan na perjulu tapawar katon di Baroro tuhata nama lo nami baik damang majo hop kodang na bartusi asli tok kami saya lihat pergelengon nami Betulah. Kami itu tuh takas songon nabi muna saluhut namu pinopar ni amang buru nami nabi nupus ni tot dinami ison rohami hula muna tulang muna lau mga pehon ulus si gajang rabu asang kia matutu dihamu tabba gajang niubur di pudian ni amang buron songon hatannya tua ma dohonon nami ador hatiti ma patugu-tugu lobu ador haduka patugu-tugu horbo pepeng mau sahur matua bayu tihut ni pahopu muna satu namar nono nama lo nami baik nau partusia saya kami jo ulus nahir bangun
ultimo siya ang buru. Gabi tulang. Sa di solo sa matuwatian na tigaras. Liling mau mangulu sa isa mau tubagyawas sa tuparoran. Namalo nami. Baik damang masya ni Hobar na tusi. Gabi tulang. Alay soddo appara nami margahabiakan. Itu si sada barisan kami dekat dengan sebelah nami marga Tarigan. Lana sadang Tarigan dekat kabiakan. Jadi kumarna ada piga kami rohisen. Jadi kami memang lot imbah kami oles silakon ning pesakatan nami mendahikan aka anak beru nami. Jadi lot waluh himbah kami mula pe kemo menentukan barang mikan yang pesakatan nami. Jadi lihat sate mo. Dongas seru nami onap para nami marga habiakan tung maho medok katana tung peau medok nang sak habiakan mo nate. Gabi tulang. Jadi itu dihamu amang buru nami saluhut namar haha maranggi. Ido tutu ipa tulang munodo marga habiakan holong ni rohanai harwa. Ibuat do nasa tatubuan ni mana bohama asa sahat tamyang na tuhamu akka parkelengon na jala do honok kumasongon hatan na matua balitang ma pagabe tumudalho sitaduan arimuna do sogot gabe asal ma olohamu marsi paolo-oloan dudu abasa ma asa tazu godang ta Oh, bagi bikinlah bang, kayak yang tadi. Apakan aja, baru nanti ditarik. Nama lo nami, ala pasatong na ma akaulus panggabenon. Bam majo naho bartusi. Alas marama mang buru ate ulah muluton bohama asaring kaboy hita malas no. Gabi so kani ma raja namang buru. Gabi. Jadi so kami amang buru
Tang yang munai. Soal lima pangidon nami. Boya mang boru. Soal lima di kita boru. Dapat tok kamu mak. Tuh tulang tarigan. Tarigan tadi di sini. Patu dua tarigan. Isa masatan nyo tulang. Patu duamu. Tarigan markana. Tarigan. Minta bang. Orang salah lah mak. Iya. Soal nang kabiakan kasahat. Enggak yang boru. Oke. Batu adopan ni raja. Alayak katulang lapit hata nami marsobah kami 10 diari seperti 10 saya ada si majujuk. Dan sudah pudung susakok jadi balia. Dan subah-subah ni nami kabar kelemuna nama mabah mula nong pepepenan nami na susade. So ni mapang idosak kami. Asa mangara di maraja. Abang nama lo nami. Nagroma kami marsobah tu selalu nakaraja hula-hula nami da uduran na. Medang mga godang na hobartusi.
muna terlumobi ng todi muna. So Oh. ni mga kata sa kami, sidok buti man. Sepatah dua kata. Iya, bujur. Aku ngerana bahasa Karo. Banci, mama. Jadi sini hamati kami, tambah sini kelegi kami. Kamu kerina anak buru kami di Bako Mergana. Jadi kami ngoroh tanah Pinamnari mendapatkan teman kami sebeltak en tarigan spensinari. Ngoras kami da pulau neda makana kampe kalimu bundu tarigan Mergana tetap ngemasu-masu. Maka ija pagibas rasura-sura Bako Mergana beri kami tahfi kempu kami sekrina sura-surana. Toto kami kaliwudu tarigan Mergana. Bujur. Dokonti. Enggak. Rube monina sapu-sapu si terang bulan pegindar modalan mipuge. Masih moate Tuhan bue moi bere mendahikin kene pasu-pasu mertukur mo bagai sampurn leune. Imosak. So, lima tulang. Amang boru, Dos Sumaroha. Hami rumah calo tatannya menang namulo. Dos Sumaroha. Nama lo nami. Itahu wai tio benom matu panuhatan. Baik ma kodang si tio badu matu hasatan nai. Baik nama lo nami.